Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'awꞈ, August ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 3, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 3. Hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Isaac Newton geh lo chaw teˇ g'aˇ laˬ leh naꞈ uˉ ca te la ve, Nawˬ mehˆ chi tawˆ tawˆ shiˍ leh chi tawˆ tawˆ ceuˬ jaˇ-oˬ ve kaꞈ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ciˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ yonˍ ve law le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve yaˇ htaˇ Isaac Newton chi yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le, Nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo kaˇ ve laˬ hkehˇ chi teˇ hpaˍ aˉ cawˬ tehꞈ nawˬ dawˇ laˇ k'oˆ piˇ ve le. Oˇ ve hpaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e teˇ ceuˬ le le hpawˇ uiˍ la mvuh la jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve hk'e le, chaw yaˇ ve yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh AI tehꞈ k'oˆ ve, artificial intelligence tehꞈ k'oˆ ve cuˇ yiˍ chi teˇ ceuˬ chi anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ a shu k'awꞈ te le k'o, teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ te ve deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, hpanˍ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon g'aˆ u leh g'aˆ maˇ peuˬ hk'aˬ ve awˉ lawˉ taˍ hpehꞈ la ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon g'awˬ hk'aˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, g'aˆ u hpanˍ leh g'aˆ maˇ peuˬ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ la tcuh tuˬ yoˬ. G'aˆ maˇ peuˬ hpanˍ leh g'aˆ u u ve kaꞈ hpehꞈ la tcuh tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha te g'a ve pa taw, hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ lawn chi teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve, poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lo cawˬ ve, miˬguiˬ miˬguiˬ hawˉ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ maˇ te hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh cawˬ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha maˇ te taˍ hpanˍ taˍ ve htaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ pa taw, dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve htaꞈ te ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpanˍ ceˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ ceh tiˉ chehˇ a ve, yawˇ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ a ve yoˬ law k'o, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve, a shu mawˬ le, a shu shiˍ tuˬ le, G'uiˬsha te ve tehꞈ a shu shiˍ tuˬ le. G'uiˬsha te a ve yoˬ tehꞈ miˬguiˬ yaˇ maˇ k'oˆ, a shu hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ shiˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve awˬ lawn, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 38 te leh 41 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpanˍ ve mvuhˇ naw ma htaꞈ hk'aˬ hui te tuˬ ve, hk'aˬ hk'e ceh te tuˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ chi hk'aˬ ma maˇ kaꞈ awˬ leuˉ maˇ g'a taˆ la tuˬ ve, G'uiˬsha tawˍ a ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, a lo a tuˬ cawˬ jaˇ. Yaꞈ nyi scientist tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ miˬ nyaˍ naˉ, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ ve hk'aw te teh taˍ ve le. Mvuhˇ nyi teˇ shiˍ htaꞈ miˬguiˬ leh ha pa chi caw chehˇ ve leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hpehꞈ la ve, meuꞈ keu shawˍ lawˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ yaꞈ k'aw yawˇ caw toˇ chehˇ ve, maˇ htiꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, oˇ anˇ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hto maˍ laˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ chiˇ nyi a nyi, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ chiˇ nyi a nyi, chaw yaˇ laꞈ sheh maˇ te ve hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te ve yoˬ. Chaw yaˇ te ve cawˬ naˉ, caꞈ poˍ kaꞈ chaw yaˇ te ve, aˬ miˍ lawˬ kaꞈ chaw yaˇ te ve, laꞈ sheh hk'aw g'aw chehˇ phone kaꞈ chaw yaˇ te ve, mawˬ tawˍ kaˇ kaꞈ chaw yaˇ te ve, yehˬ kaꞈ chaw yaˇ te ve, chaw yaˇ te ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ maˇ te ve teˇ hpaˍ anˇ tuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve, anˇ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te ve hk'e le dawˇ ca te dawˇ puiˉ ve kaꞈ cawˬ law. Ponˬ laˬ ve teˇ nyi ha pa htaˇ le, shaˉ htaˇ hk'aw tawˆ la hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo uiˍ ce k'oˍ lonˉ mvuh jaˇ ve uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chaw teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ chaw awˬ laˬ awˬ laˬ guiˇ chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ chaw haˉ hpawˇ hk'oˆ taˆ leh ca htawꞈ e nyi htaˇ, chaw yaˇ te ve uiˍ ce k'oˍ law tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh awˬ ha htawꞈ tawˆ la ve le. G'uiˬsha te ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha te ve hk'e le k'awꞈ g'aꞈ te chehˇ ve awˬ co-e kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha te ve aꞈ maˇ miˬ. သဘာဝ tehꞈ k'oˆ ve, nature tehꞈ k'oˆ ve, ธรรมชาติ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha te ve k'oˆ ve chaw, ธรรมชาติ k'oˆ ve chaw, nature k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha te ve aꞈ k'oˆ ve, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ cawˬ chehˇ ve, yeˬ chehˇ ve. Chi pa taw oˇ ve hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, hpanˍ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chi lehˬ, chaw luˬ paˍ yoˬ, chaw g'uˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ le, hpaˇ raˍ shiˍ ve maꞈ poˍ lonˉ naˍ ponˬ le a. G'uiˬsha hpawˇ chi lehˬ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ awˬ k'aw ji, awˬ k'aw ji ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo gaˬ ve chi oˇ kaˬ lo yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ chaw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve chaw g'uiˬ yawˬ hkawˇ yoˬ, g'uiˬ yawˬ hkawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ naˇ, Naˍpoˍliˍ chi chi ve htaꞈ kaˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve, oˇ g'uiˬ yawˬ hkawˇ yoˬ laˇ k'oˆ k'o, cawˇ mvuhˇ hpe lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ nawˬ yuˬ a nyi k'oˆ ve, nawˬ yuˬ g'a naˍ k'oˆ ve, nawˬ yuˬ g'a k'oˆ lehˬ, hpanˍ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, oˇ hpaˇ kaꞈ teꞈ chi kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ g'a k'oˆ ve le. K'o G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ chaw luˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ lawn chi mvuhˇ nyi chi awˇ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chaw luˬ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha maˇ cawˬ laˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ hpanˍ miˬ shehˍ hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hpanˍ ceˬ taˍ ve ceˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ anˇ tuˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Hkeu ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve le. Mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ htaˇ chaw yaˇ te hpanˍ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ chaw yaˇ htaꞈ hkanˍ caˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ, miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ hpuˇ la maˇ la tuˬ te-o k'oˆ leh G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve shehˆ ka naˉ hiˉ leh k'awˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ naˇ G'uiˬsha chi Eˍdenˍ hko hk'aw lo laˬ leh chaw yaˇ htaꞈ naꞈ uˉ ca te daꞈ ve awˬ chawˇ ca te la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ vaˇ yaˇ htaꞈ yawˇ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ e-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ paw a laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui paw a ve yaˇ hk'aˬ nyi g'a cawˬ le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. A lo yaˇ paˍ heuˆ gaˇ jaˇ, yaˇ miˇ heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu leh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ paw ve, paw la ve teˇ yanˇ haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ ceˬ te ve, leˬ zuhꞈ shoˇ ve taˍ leh ca g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui awˬ pon ceh tiˉ yehˇ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hui awˬ pon yehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Haꞈ ve pa taw, awˬ pa awˬ e haꞈ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ la ve hk'e le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, awˬ pa awˬ e haꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve leh miˬguiˬ chi ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. G'uiˬsha haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ te shoꞈ shaꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ kanˉ maˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma pa taw te ve le. Haꞈ ve pa taw yoˬ. Yawˇ haꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon hpanˍ ceˬ taˍ ve, yawˇ haꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ yawˇ te taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Yaˇ hpu htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, yawˇ ve haꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, awˬ pa awˬ e haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ pa awˬ e hu laˇ paw laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ la ve yoˬ le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve le, nawˬ aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ hpehꞈ la ve le k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, G'uiˬsha ceh tiˉ g'a na tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw vawˇ ve phone teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve le k'oˆ ve chaw, phone te tawˆ paˍ yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, yawˇ shiˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ yehˇ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ te taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi leuˉ leh tcuhˉ kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw leh to nuˇ to shaˆ maˇ shuˍ le. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ chaw miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, keuˆ la ve, awˬ shawˍ chaw ve awˬ yehˉ paw ve peuˬ aˉ k'o awˬ hk'e te suh mehˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw oˇ hk'e maˇ heˆ. Chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve hiˉ nyi chi k'awˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve ceˇ. Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve awˬ lawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˇ teˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ laˇ ve, pa teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ te laˇ ve yoˬ. K'o chi ve chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la tuˬ le k'o, awˬ lawn peu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ a ve teˇ yanˇ htaˇ taˍ leh, nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ gu te ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Teˇ nyi le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ te laˇ ve g'a hkanˍ ve hk'e, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ daꞈ chaw daꞈ chaw kehˬ hk'e le ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ te taˍ ve maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te hpanˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a te hpanˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ leh, G'uiˬsha yawˇ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ ve yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ shu htaꞈ paw piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve lehˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo hk'a leh g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui nawˇ la htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ laˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ te luˬ piˇ lawˬ ve haiˬ ve teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. K'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve te caˇ ve htaꞈ taˍ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ law leh awˬ hk'aw lo gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve te shoꞈ shaꞈ la puiˉ ve te duˬ te sheˆ la puiˉ ve hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma maˇ luˬ leh, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te ve pa taw daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawˍ awˬ haˆ yaꞈ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˬ. Nyi ma dawˇ sha ve kaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ haˍ cawˬ sha la tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ teh leh coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ law kuiˬ biˇ la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ tuˬ leh ngaˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Oˇ jaˇ ve awˬ nyi lehˬ, awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ g'a a loˍ tiˉ te leh, yawˇ tuˬ jaˇ ve yoˬ. A pa liˇ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma dawˇ uiˍ ve, awˬ haiˬ htaꞈ maˇ kawˆ te k'ai jaˇ ve yoˬ. Maˇ chehˇ ve htaꞈ te leh, maˇ cawˇ ve hpehꞈ la. Venˇbaˆ naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw g'a leh chaw g'uiˇ lawˬ. Shu htaꞈ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ, caˇ naˉ beuꞈ daꞈ ve, yawˇ sha tuˬ teˇ chiˉ kaꞈ ca maˇ g'a-oˬ mehˍ. Teˇ nyi ma dawˇ maˇ gaˇ, nyi ma gawˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, teˇ nyi ma dawˇ maˇ gaˇ, nyi ma gawˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a peuˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, awˬ g'uiˬ baˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo gaˬ la. Yawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ, caꞈ g'awˬ maˇ g'a-oˬ mehˍ. Teˇ nyi ma dawˇ maˇ gaˇ, nyi ma gawˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve. Teˇ nyi ma dawˇ maˇ gaˇ, nyi ma gawˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ nyi ma dawˇ maˇ gaˇ, nyi ma gawˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve. Teˇ nyi ma dawˇ maˇ gaˇ, nyi ma gawˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ